Lah ampek dak kalua jo, anu jo lah, tampek samo. Apa dia? Doa ni kurang, ya. Makan dulu lah, Gun. Kita masuk ke luar, coba. Lah salasai makan baru cerita. Sakiak ko aja. Eh, betul ya. Sakiak ko aja. Iyo. Wah, mantap. Iyo. Kok di kana-kana rancak aja, Kak. Tapi iyolah, kalau dapek ni kan, nyo ndak dapek tu, petek tu ndak ado kayak lah. Mantap ya, Bang, ah? Rancak yo digoreng. Rancak goreng. Rancak goreng. Goreng. Barasih. Kalau ikan limbo, rancak dulu lah. Tapi ikan limbo. Makan yang ini aja, makan. Kalau kuku kan lah, istilahnya kan lah, mungkin ado anu, mungkin balimbah. Kalau di limbo kan ndak tahu. Dua semua. Oke. Sudah. Oke. Dia kata, dia belum. Bentar, Den. Lah sudah kakok, ah. Lah. Agak barek, agak barek. Dulu sudah. Sebenarnya kalau kawasan dah lah, siap. Kawasan ni kawasan jauh, ha? Kawasan surang-surang. Pesannya tadi, weh.